Ano? No fault mo. Okay. Machine info. Music info. Engine. Engine. Na. Wala. No fault. Pero di mugawas ang fault ani pre pag redondo. Pag redondo na dama na mugawas ang fault. Wala tao, wala tao. No? Di mo magredondo mo, magredondo mi. Okay diha libre. Okay ra, redondo mo. Oo, okay naman. Ah, sige. May error, may fault. Ag mo andar siya usahay mo. Oh, mugawas na. Mugawas na ko. Ah, Ano? Asa 157 pre? Pressure ba? Spain. 157. Oh, May 18. oh 18. Ah, 18 na nila action na nila. Oh, kama na. Failure mode Oh, ilang identifier. start. Hmm. 18 na. Suspect parameter number. Error code pre 559. Hmm. Put this.